Matam amagi warini. Matam adu yamna ariba matammaksu natte. Malemda chawkhatpagi khongchatta yausilakpa mayai oiba juk haiba aduni. Yamna waba maksu nattaba yamna nungaiba maksu nattaba imung amani. Imung adugi miyoi asi makhoi ahum khakta laibani. Mangol Zau Sana amadi makhoi anigi naitong pokchabi machanupi tamphani. Mangol Zau amadi Sana makhoi anigi macha naitong pokchabi tampha asi asuki matik yamna masak matau phajarami. Aduga magi punsi asi yamna nungaini hinduna laiba punsi marel amasu oiba pamlami. Tamphana pamliba asi inakaya khunbe imung amada laiduna yamna nungaina laiduna masado sanana pungyom yomba aduni. Adubu tampha mana wakhalda ningliba adu lairaba imungda poklubana amata thunglamde. Tampha mama sanada hehek asumna toina hairami. Ima, aigi sana apakba amatang sabiyuba. Aigi imanabi makhaidi manada sana apakba loina sini. Ithanda ngairi sidaba. Amtangdi aigi sana apakba ma sabiba yabani ima. Macha tamphagi wadu taraga mama ibema sana mathamoidadi nungaijaramde. Maramde. Machagi aningba apamba asi makoina thonghanba ngamdre haina khallubadani. Adubu Sana machagi mamangdadi karisu thoina nungaitaba matau amata phawba uthoktana hairaklammi. Hoi. Ichagi sana apakba soidana sagani se. Sagani. Handakne napabungna paisa phangbaga hek saba haibadudi. Mamagi wadu taraga tamphaso harauna hairaklammi. Adudi ima soidana sabiyu ko aigi sana apakbado. Saduni. Ado chalo se lairik tawthoro ko pabungna harauna bane. Lairik pagadabani. Pabung harau hallabadi nangna haibado loina ingadawribani. Pabungna sauradine nangna haiba ama phawba yaroidawribani. As hoi ima adudi ai lairik tawrukige ko. Hoi chalo. Ichadi maram yamna mokpani. Tamphado harauna thokre. Machana thokibaga sanasu chak thongliba aduda mabukning changna hotnakre. Numit nini muk lairaga tamphado mamadagi ningai adu tokthokraga maba Mangol Zauda oina amuk ningai tawraklami. Pabong, aigi sana apakpamda sabiyo haiba. Aigi imanabi singdi loina sana mayam sini. Aduso apakpa achauba. Ado aigi su sabiyo ko pabong. Machagi ningai da Mangol Zau so sumna khumlaklami. Ipagi tampha nang si onthokna ningai tawkreda. Seldi amata leitana kadaidagi sana apakpa sagadawribanoni nangba. Tamphadu marai tawraklami. Yare pabong aigi sana apakpa sadaba sukya yare. Mi aigi imanabi singdi loina sini. Tampha nangbu pabung siselamta leitini. Yare aina imada haibada imana pabungda hayo haina hai. Adugini yare aidi sana apakpa sabidaba sukya yare hairisini. Tamphadu awaitana he kaptuna mapa Mangol Zauda magi sana apakpa sabi sadaba yare haina ningai tawraklami. Makong kadu piling kautuna tawri kapna adum. Onthongna so marai phatkidrabani tampha haibi angang asi. Tamphagi marai magi chakrida mama mapa ani asi onthokna di wana khanglabani. Fanayamnadi ngamliba makai su hotnajabani. Macha asigi maningdabu thunglabadi haiduna. Machana asumna manakta ningai tawduna kapsalakpa aduda Mangol Zaudo thabaka surubagi wabaga kaiga asawba romda oina olakli. Thuna Prap churita pamadudagi kumthakraga manak adwaita leiramba wasa sajai achauba asangba ama khunkatkraga machagi manakta laktuna machanupi tamphabu hekta sandaraklami. Tamphasu chaigi chaina ni kaine hena makhol adu yakna kaplaklami. Nang mariyamna phatabra ha kapkhidra kapoidro karigi sana apakpa karigi sana apakpano. Mangol Zau wahai ase haina machanupi tamphabu adum phuri. Tamphasu o khongbu makai kaptuna leiri. Matang aduda imungdagi tamphagi mama sanadu thoraklami. Aduga kapliba machanupi tamphabu hemjillaklami. As karino nangna napana thabak wana halakba sida ningai tawruriba ba. As phubira maline tawrisi. Chaifam ngakta ngairi tawrisi. Amuk magi nupada onsinduna sanana hairaklami. Makoi pabung su angang asida hekta phubiri. Onthok thina phubiri. Irenjana them nok toba yadabro. Khut ahani hekta yawbiri baduba. Nungairibra yeng. Angang ase chaifamgi mami ngakta ngairi. Mangol Zaudo machagi chaifam tariba mapa aduda yengdai aduga machinna hairaklami asomna. Ngamdre.
Magi ningai ase khangba lakpa ngamdre. Hojik khuta sel amata su leitana kadaidagi magi sana apakpa sagadoribano. Asum ningai tawrakpa aduda saugna phuribani. Sanado mapuroibada wa makhatana hairamdabi machanupi Tamphabu pamkhatkhraga imungda changkhre. Tamphana machada themjinjaraklami asumna haiduna. Yarese to. Karigino nangna napada ningai tawruribadubo. Napase wana halakpanina sauribani. Imana ne nangi sana apakpado sani hairadi sani dana. Tampha makut macha ani duna mamitagi mapi adu taithoi aduga hairai. Makhol kado nikli tawduna. Egi imanabi kethabi hoi sintha hoidi. Moigi loina magi sana mayam ama makoi mama mapana loina sabi ai. Aduga egedi amata phawba sabide. Adugi ayami kai khangaba. Egi imanabi gi mamangda ai kai. Ado ichagi su sagadoine haiba. Imagi Tampha nangbu kaidoboge imana sani haidedana. Tali kai su kona saba. Aina haibadi hayengang chawaibane. Aigi su sabiyo haiba phajaba chauba ma. Sanado machada wangangdanaba taksilakle haire itapna. Hoiba. Imagi Tampha sagadoine haiba. Mama ko soidana sabiyo ko. Sadoini. Aina na babungda hairagi. Aikoigi sanbi mama macha ase yonthoknase haidana. Tamphana mamada amuk wahang tawraklami ngaklap yenglaktuna. Kaigino ima aikoigi sanbiga sanawga yondoi toidia. Ichagi sana apakpa sananaba. Ichagi sana mayam sananabani. Tampha mamagi wadu taraga yamna haraujai. Aduga asumna hairai. Ima asenkiro. Mani. Ai nangi pabungdane hore numidang tumbada wari saragi. Tamphado yamna haraukre. Ima soidana thuna aigi sana sasiko. Thuna sabiyu ko ima. Sasi. Sadoini. Ichagi sana sadoini. Ima adidi ai harauri. Ado ai kaidawduino hojik. Sanana macha Tamphada yenglaga hairai asomna. Hojik lo. Icha hojik khongkhot hamtokladui numit ase tasilaklabani. Adudi ima nang hambiyo. Hamdoini. Imani chagi khong hamdoini. Hoi ima. Adum tawna sana macha nupigi ningai adubu themjinbiraga tapna ingtha hallaga makong makot hamtok pikre. Onthokna sumarei di kankre. Makoigi macha nupi Tampha haibi angang nupi macha ase. Ahingi tumlamdagi mikupta sanana magi mapuroibada wari tawrami. Moi babong. Kainomta haigena. Kaidawri mama. Kari haige haibano. Sanado khajikti khautak ama chatak tawna magi nupada hairaklambe wafamado. Aikoigi sanbi mapi macha ase yonthoklase. Magi nupigi waduda mangol jawdu ngaklap tawi aduga wahang oinasu asum hangduna hairaklambe. Karigino ne mama. Sanbi mapi macha ase yolase haina hairadi. Adubu karigino. Sanado aduma khautak khajik chana amuksu hairaklambe. Kainone. Aikoi ibe Tamphagi sana haibado. Adudo sabirasira haina khanba. Aduginida. Magi nupigi wado mangol jaw munna tarei aduga tapna amu asumna hairaklambe. Mama. Aikoi anigi icha Tampha se. Onthokna sumarei di phatkejeko. Karam haying sibu thoklagaba. Madu khanbada aidi mamlabani. Khangde makhoi babu. Tasengna aigi icha Tampha se. Onthokna marei phatte. Loina laknaba yamna wadawri mase. Adunini wagadawri. Hoi, phare. Yolasi. Karidi upaile. Ichana asi yauna ningai tawradabu. Phare mama. Aikoigi sanbi mapi macha ase yonthoklasi. Adugane magi sana apakpa haibado sabikhrasi. Hoi phare. Moi babong adumna tawrasi. Natrabadi maningai adum tawduna leirani. Sanado hek sadriba phawbadi. Adumna makhoi matay manaw anina machanupi Tamphagi sana apakpa sananabagi damak hainari wari khanarami. Haibaga tawbaga mangol jawna magi khangnaba marupsingda hangtok hangjin tawnaraga makhoigi sanbi mapi macha anido yonthokre. Aduga madu yonbagi phanglakpa paisa sing aduna machanupi Tamphabu puduna sana safam maduda laktuna machanupigi damak sana achauba apakpa ama sabirami. Adumna tawna Tampha piklingaidagi hauna marai yamna kanbi sana lupada mihaubi mitabi oina hauraklammi. Magi mamanabi singdi paisa paiba imungi macha musu loina oibana awatpa amata leiramde.
ꯁꯅꯥꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯀꯦꯖꯕ ꯃꯧꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯩ꯫ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯛꯆꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯛꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯛꯆꯒꯗꯕ ꯁꯛꯐꯝꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯍꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯅ ꯐꯖꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯦꯡꯒꯥ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯨꯝ パンꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯄꯥꯝꯖꯕꯕꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯟꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕꯤ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯥꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯒ ꯄꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯅꯤꯗ꯫ ꯁꯅꯥ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒ ꯊꯥꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯈꯛ ꯋꯥꯡꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯅ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛ ꯄꯤꯁꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯃꯤꯒ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯀ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯑꯆꯥ ꯑꯔꯝ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗ ꯃꯤꯇꯥꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯎꯋꯤ ꯍꯥꯎꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯦꯟꯖꯥꯡꯁꯨ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ?" ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯅꯤ." ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯅ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯩꯕꯣꯏ ꯉꯥꯡꯕꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯗ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯁꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯁꯦ, ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣꯁꯦ, ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣꯕ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯁꯦ ꯆꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ." ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ "ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯖꯔꯤꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯁꯛꯀꯥꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ, ꯑꯩ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯃꯅꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯁꯤ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ꯫
ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯣꯜꯂꯤ ꯃꯣꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯅ ꯐꯝꯅ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯐꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯇꯝꯐꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯄꯩꯔꯞ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯆꯥꯗꯦ, ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ." "ꯑꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤ?" "ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯦ, ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣ, ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ." "ꯆꯥꯔꯒꯦ, ꯆꯥꯔꯒꯦ." ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯟꯅ ꯇꯟꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝꯍꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯐꯥꯅ, "ꯁꯦ, ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ, ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ." ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯆꯥꯔꯗꯧꯅꯤ." "ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯕꯨ ꯇꯝꯐꯥ?" ꯇꯝꯐꯥ ꯈꯨꯝꯗꯦ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛꯇ ꯀꯨꯞꯂꯤꯕ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯃꯅꯤꯟ ꯄꯨꯡ ꯄꯨꯡ ꯀꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ, "ꯏꯁ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯦ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯃꯅꯝꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯁ, ꯈꯪꯗꯦꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ, ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯔꯥ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯋꯤꯗ꯫ ꯇꯨ, ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯅꯝ ꯈꯨꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯦ. ꯑꯁ, ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗ." "ꯑꯣꯏꯅꯤ, ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ, ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ. ꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎ." ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ, "ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯆꯥꯔꯁꯤꯗꯅ ꯅꯪꯁꯨ. ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ." ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯁꯠ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯃꯇꯧꯗ, "ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ, ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯥꯅꯒꯦ? ꯆꯥꯔꯣꯏ, ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ." "ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯒꯦ." ꯇꯝꯐꯥ ꯋꯥ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯃꯌꯥꯗ ꯀꯤꯠ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯄꯨꯛꯇ, "ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯥꯎꯇꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯅ ꯆꯥꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ, ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯖꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯅꯥ ꯑꯁꯤꯗ, ꯏꯉꯛꯁꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯞꯄ ꯌꯥꯟꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯁꯦ." ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯟꯖ ꯁꯣꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤ. ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ, ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯀꯣꯏꯕꯕꯨꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯐꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯤ. ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ." ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯈꯣꯟꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ, ꯌꯥꯔꯦ. ꯂꯩꯌꯦ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ. ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯏꯅꯥꯗ ꯁꯅꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯍꯟꯗꯅ ꯊꯝꯃꯦꯕ ꯑꯩꯁꯦ. ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯂꯕꯅꯤ, ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯂꯕꯅꯤ. ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯂꯕꯅꯤ." ꯇꯝꯐꯥꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡꯅꯤꯒ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯏꯁꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯋꯥꯒ ꯂꯥꯡꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯃꯕꯨꯛꯇꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯟꯕꯣꯏꯔꯦ, "ꯇꯝꯐꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ? ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ." ꯇꯝꯐꯥꯗꯣ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕ ꯀꯌా ꯂꯥꯡꯂꯝꯂꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯖꯤꯟ ꯑꯁꯥꯡꯕꯗꯨ ꯈꯨꯖꯤꯟꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯦꯡꯉꯤ, ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯍꯟꯕꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯋꯥꯍꯪ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ?" ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯥꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯅꯤ."
Tampha suktuna magi mapuriba sanajawbada yenglai aduga kari kaiba aigi haraunaba nungaiba kari paunu haise sanajawba tabli pau tamjarai magi nupi Tampha de yengduna nangni he koiba koithokpa chatpa phangre haina haibado ngasidi chathoknabagi koiba chatnanabagi maram ama leire Tampha khangningna hairakdami kai maramno amta hayune taton kaida chatnabagi maram noba adubura aina thabak toriba mapudugi macha ama luhongo thoi adugine akhoi ani bula o haina baton tori akhoi ani bula o haina hairi miyam ama laktuna yamna dumdam tawduna chawna honggadaba luhongbo oiramai masibu nangbu chatningdabra ha chatningbu phawdabra Tampha mapuroibagi wasing adu taraba matungda haraujai adubu mama mai adu amuk isuk sukna leikre matawaduda sanajawbadu Tamphada munna yenglaklaga kaidore ha kaidorege nangi nungaiba paw ma aina puduna laklaga karigi tumina ungduna leino Tampha tapna hairaklammi taton makhoina pirakliba batona da handokro wahai aduda yamna ngakna sanajawba Tamphada yenglai aduga kaigi ha karigino Tampha nang chatningde hairo ha karigino ba nangna baton se handokro na haido Tampha handakti waroba amadi nungaitaba khonphamga loinaduna hairaklammi luhongbada isa ngakta ihang hangnadi chatpa yarui aigine haidana nada yananaba sana ngaksamda sinanaba lik khutki khuji aduga luhongbadu chatpada senanaba fisol singada nongmata leibidana amata sulaitana karam haina migi achawa sangadugi luhongbadu da chatuna saruk yarudoino magi nupi Tamphana hairiba wasing adu tabada sanajawba yamna nungaizade adugo haira imasu Tampha nang adugidi wano ai leirisidi aina nangi fizolada soidana leigani taton yari batona da hando pikro Tampha amuk tumina mikup khara lei aduga adugi matungda sanajawba adu thuna magi nupida asumna hairaklammi phare nangi chatpada senanaba firolada ai leirage yamna tangbudi nataba mayai oirapki mamalla leiba ama leirage se kapidu to obase Tampha kaptuna leiramba Tampha adu tapna kapadu tokre aduga kari haibana sanajawba hanjina amukasu hairaklammi nangi luhongba chatpada senanaba fizolada ama leirase haige tawbani ado yamna tangbudi yaro aduna mayai oirapti leiba mamalambada oina leirase nangbu paisa kya leige makhoi tatonba aingonda tara lising tara khakti aigi nongmai amata leige khanduna thamba lei nongmai ado leiraga satan machake khan ado adugi paisa duna leirase ai nongmai do leirarogi nangi luhongba chatnanabagi fizolada madu oina leirase Tampha do adu khaktada nomi tawraklami maithongda haraubagi mami ama poklaklami yai leirase adu oidi chatpa yarani na luhongbada yarani aduneba adumna makhoi ani sanajawba amadi Tampha makhoi ani do khudak aduda fi leiba thokre chatkre aduga lupa lising tara piba fi ama phanek jura ama leiduna lagle aduga numit aduma matai manau ani do harau leminaduna haujinkre mathangi numit aduda amuk Tampha do ungduna mapuribagi manakta laktuna leirare hairare amukso luhongbagi batona du handokro ai chatlaroi haiduna sanajawba magi nupi Tamphada ngaklap yengi wahang tawi handakna asum amuk hairaklammi magi nupi Tamphana miya marak aduda karamna aina ngaksamase ihang iromlomna chatlo haiba karamna aina yamna lairabi amagumna leiruni nangi maido choblaka tokani aduna chatlagumse luhongbagi batona do handokro sanajawba handakti matha sana makut adu makokta hapne haire imasu kamai do aigi khuta areba selsing adudi ngarang nangi senanaba phi leikrabaduni adudi nangi sanasina kamdongi ai upai leitricity Tampha kamai dongi Tampha su nungsuk nungjana na leire sanajawba masa tumin leikre tumina mikup khara leiruraba matungda sanajawba na samna hairaklammi ado Tampha nangi maruk mupang nangi namanabi sanayamna leibi senjawba ibigati amta leitabra Tampha tapna khummi lei adubudi yam lei adudi makhoi sing adudagi numitugi oina virus adu khaktagi oina virus ko
ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ, "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨ." ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯊꯤꯟꯒꯦ. ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯁꯅꯥ ꯋꯥꯏꯕꯗꯣ." "ꯍꯣꯏ." ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯔꯥꯎꯅ, "ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯦꯕꯣ, ꯇꯥꯇꯣꯟ, ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯁꯅꯥꯒ ꯁꯤꯗꯅ." ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯖꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯤꯟꯊꯥꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯐꯔꯦ ꯇꯝꯐꯥ, ꯅꯪ ꯆꯪꯉꯨꯔꯣꯀꯣ, ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯦ." "ꯆꯪꯉꯨꯔꯒꯦ, ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯇꯥꯇꯣꯟ." "ꯍꯣꯏ." ꯇꯝꯐꯥꯗꯣ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯁꯤꯟ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯋꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯊꯝꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯄꯥꯝ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯛꯀꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯈꯣꯔ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ, "ꯏꯇꯥ, ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥꯁꯦ ꯁꯤꯃ ꯋꯥꯏꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯄꯔꯦꯡꯁꯤꯃꯒ ꯋꯥꯏꯔꯒꯦ. ꯑꯩ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦꯕ." "ꯍꯣꯏ, ꯋꯥꯏꯔꯣ. ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯆꯔꯅꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ. ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯖꯤꯗꯤ ꯁꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ? ꯈꯨꯖꯤ ꯋꯥꯏꯈꯣꯗꯅ ꯇꯝꯐꯥ." "ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯥꯎꯋꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯋꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯨꯖꯤꯗꯣ." "ꯍꯣꯏ." ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯈꯨꯖꯤ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯈꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯊꯛꯀꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯖꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯈꯨꯖꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤꯃꯛꯀ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯊꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅꯤ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯆꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅꯃꯛꯀꯤ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯂꯤꯛꯀꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯨꯡꯖꯤꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ, ꯃꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯝꯐꯥꯗꯣ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ, "ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯗꯤ ꯐꯖꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯁ, ꯐꯖꯩꯗ ꯑꯩꯁꯦ." ꯇꯝꯐꯥ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯋꯥꯏꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯤꯕ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯟꯅꯩ, ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯅꯤꯡꯕ ꯇꯝꯐꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯨꯝꯗꯥꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯏꯁꯩꯒ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯊꯦꯜ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯖꯒꯣꯏꯒꯥꯗꯨ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯅꯦꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯂꯤꯛ ꯃꯔꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯂꯤꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯁꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ. ꯀꯩꯅꯣ, ꯏꯁꯥꯗ ꯂꯤꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ."
Magi nupi Tampagi wado Sanajawbusu hatu yenglai aduga hairaklammi asumna. Ha, kaino haisibo? Tampa, asengbro? Tatuan, lik yauramji, asengbani. Kaino, kamai toriba adudi? Khangdi, yauramji tatuan. Sanajawbudu matha sare, Tampadi kapu kablagri. Kudak aduda Sanajawbudu makoina tonglakpa gari adu kauduna maduda yengi. Lik adu tahobra haina aduga makoina lakliba lambi adudasu yengi. Ahing aduda makoi matay manaw ani changduna lik adubu thiba yaba thirami. Adubu makoi anina phanawana thirabasu lik maray paring adudi phanglamde. Adum phangba ngamdana mangkhirami. Mataw asida Tampha kaptuna hairaklammi. Tatuan, adugi likto aigi imanabi sinthagini. Kamai tawni? Karam tawni adudi? Manadi thuna piroona hairakpani. Aingonda magi likniba Tatuan. Aina manghalise kamai tawdoino basibo? Sanajawba tapna matha sabagi mawongda hairai. Karidi upaire ama singba tabani Tampha. Kadaidagi paisana karam singni sidi. Mamalsu aduk yamna tangnamgani. Lik adudi karam tawni sidi. Tampha do kable. Matawaduda Sanajawbana sumna hairaklammi. Kapkanu si Tampha. Kappaga thorarai. Mangkraba likto amona thorarai. Fare fare. Nangi namanabi sinthada chithi ikro. Lik ado matam kharaga waikige haiduna jaga likki kosi do tatle. Adu semlakhige. Semba loiraga piraklage haina haikro nangna. Tampha kapna khumlaklammi. Ai haikrage. Adum tawna nongalabada Tampha mana magi matada chithi thakre. Madudi likki kochi adu tatle. Aduna adum semjinkhige loiraga nangi sanasing ado punna piraklage haina haikre. Numit adugi ayuk aduda Sanajawba mana sana safamda chattuna sanagi lik maray paring ama sabada rel kayam yamna changadage haina hangre. Jawrakna adum yamni haina hairakpada Sanajawba matha saduna lagre. Mataw asumna migi sanade singdaba yadabanina Tampha amadi Sanajawba makhoi ani kanna thabak suba haurakle. Thabak suba aduna oiraklaroi khanbadagi makhoi yumda leiramba thamlamba chakthongbi adu thamkhidre. Aduga amukso makoina leiriba yumpham adu yonthokle. Upai leitraduna maduna sanagi lik maray paring adu chap manaba ama saduna migi sana adu singkre. Yumpham yonkrabanina Tampha amadi Sanajawba makhoi ani leifam leitre. Adubu leitaba hingdabadi yadabanina kagi bara amada leire Tampha hojikti makhutmangna chak thongsare. Madugi sumathakta masasu thabak suba chatpa haure. Makoigi kagi bara thiba ngamnanaba haiduna. Adum tawna sana yamna pamjabi Tampha ado amuktang dasa taaduna tarubadaki magi punsi ado puthaduna adum lairabagi masak amada laikre. Tabak ingkhang suba nomba tawduna. Masini mihau chawbagi dasa haibadu masi Tampha magi mathakta tariba asini.